Muḥend Saɛid, azul leḥbab-nneɣ, j'espère que vous allez bien. Voilà, s lferḥ d ameqqran d tikkelt nniḍen ɣur-wen bac ad commenter le match-agi la JSK contre Coton Sport. Et donc d lferḥ ameqqran, nferḥ mliḥ mliḥ. C'est vrai que ur numin ara ad markin parce que franchement c'est yeffeɣ-d wulawen-nneɣ i temlilit-nni. Xas accaren-iw ččiɣ-ten akk, wallah lɛaḍim aytma rẓeɣ akk accaren-iw, ččiɣ-ten akk. Et l'angoisse et tout ça, vu actin akk les occasions arrêtées et tout ça, normalement, les buts ara yettumarkin, mais bon, mais malheureusement que ur markin ara, donc il y a eu beaucoup de ratage, avant les occasions quand même des premiers mi-temps. Et donc j'ai remarqué que le joueur de la JSK xaṣṣ-iten la concentration, yeẓra ccɣel yeffeɣ-iten leɛqel bac ad markin, ttɛerritin. Et voilà, donc, wama l'équipe-nni n Coton Sport, lḥaǧa lɛeb, yeɛni, franchement, c'est nekk i teqniɛ ara. Mais lḥaǧa i iqenɛen deg-sen parce que ṣḥan, donc, physiquement, même la taille aussi, hein. D'ailleurs, gardien-nni, ccɣel tekker i tuct, tessis-triḍ, yeṭṭef ddabex. Igenni impossible akk ad s-tmarkiḍ. Même d lqaɛa ad teṭṭef-itent-id. Et donc, voilà, c'est akkagi. Donc, j'ai remarqué un Coton Sport, lɛeben, wala ma yeṭṭef joueur la JSK ddabex, ttɣan-d ɣur-s, ɣur Zarzour, ttgruppin-d akk ɣur-s. Donc, c'est une tactique qui s-d-yefka l'entraîneur-nsen. Ttaṭṭakin ɣef tikkelt, ttuɣalen-d ɣef tikkelt. Mais bon, mais, yeɛni, bac ad xedmen les actions akka dangereux neɣ acu, ur xdimen ara. Par contre, JSK texdem xilla zzedmat, mais malheureusement que araṭaj-nni xilla i yellan. Et donc, nekkini après, yekcem-iyi ccek, nniɣ-as ammer ahat d iḥeckulen i xedmen, parce que lḥaǧa-agi meɛrufit ar iberkanen, s wayeg i ɛacen. Et d'ailleurs, même di zzman, asmi la JSK les Coupes d'Afrique et tout ça, yella wannect-agi. Acḥal tikkal keččmen les supporters, ttrucun akk les bancs bac ad tmarki JSK le premier but. Ur ẓriɣ est-ce que twafqem, enfin, wagi nekkini, yeɛni, ça veut dire, d ayen werɛad, neɣ tura Rebbi d lɛalem. Et d'ailleurs, la preuve, elle est là. Juste imir-nni mi d-yekcem usupporter-nni, yerra-d akk les bancs-nni, tettwalim, tura tmarki-d JSK. Et donc, tura tmarki-d, je pense que d aman i yelibéran imir-nni les bancs, yekkes-asen tigayajen akken i s-xedmen, voilà. Après, kagi, donc, Coton Sport, lɛeb yiwen n lɛeb, un jeu dur. Donc, et d'ailleurs, même les cartons jaunes, xilla tewwi, hein, la preuve, même aussi, yeffeɣ-asen joueur carton rouge. Mais kagi, donc, nutni, ulac i d-wwin deg uqerray-nsen, xedmen-t. Et puis voilà, ha amek ffɣent les résultats, donc, une boîte à points, c'est gay axir. Voilà. Après, bon, j'ai remarqué aussi que à la 76e minute, anda l'arbitre yexdem lɣelṭa d tameqqrant, parce que dinna ulac l'enjeu Bouyeḥya. Ulac l'enjeu dinna, dinna c'est une action yexdem-itt-id, iɛedda iruḥ. Yuka tiǧi dinna, ammer ad imarki, tagi d lɣelṭa i yexdem. Après le penalty-nni, c'est vrai que le penalty yeṣḥa, mais tisifli ara, pourquoi ? Parce que, je pense, c'est un avantage i sen-yefka parce que ddabex iruḥ ara, donc, ṭṭfen-t les joueurs de la JSK. Imir-nni mi yella penalty-nni, alors c'est pour cela que sifli ara penalty. Mais, lḥemdullah, teffeɣ salamat, mais acu ad d-iniɣ, mazal lxedma mliḥ, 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 i terbaɛt n la JSK, surtout la finition, txuṣṣ mliḥ, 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 mliḥ. Mais bon, mais l'essentiel, aṭas n ṣṣaḥa, xedmen lmejhud-nsen. Bon, 3 points, sferḥen-aɣ-d, yeɛni, ad ten-yessefreḥ Rebbi. Donc, mille bravo, et les joueurs, et la direction, et le staff technique, et tout ça. Donc, lḥaǧa lɛali, aql-aɣ newwi 3 points, premier du groupe. Et tura ixuṣṣ match le retour, agi Nafṣa Sefṭar, daɣen ad nerbeḥ dihin. Bon, Nafṣa Sefṭar, nniɣ-awen-d, c'est une équipe nekkini ur ttuggadeɣ ara. D tagi akk ugareɣ, d'ailleurs, nniɣ-awen-tt-id deg umezwaru, des vidéos n txedma belli Coton Sport ugadeɣ-tt parce que ṣḥan ḍayeb balak, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Et donc, voilà, d ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ ɣef lmatch-agi, xaṭer, bon, yella wacu ad d-iniɣ, mais lukan ad d-iniɣ ur ttfakkiɣ ara, alors, donc ad d-nini kan ciṭuḥ ay axir, voilà, résumé kan, yeɛni, en général. Donc, i wali war daɣ, s uka kun ǧǧiɣ axir hna, ad wen-d-iniɣ ar tufat, bqa ɛla xir.